of you, Amy, ar o'n gweithio i Menter Caerdydd. Is i Men y Gwyffydd, wedyn is i Glantaf. Ar ôl Glantaf, nes i fynd â chi Prifysgol Morganog a wneud cyfryngau. Ond ar ôl wneud hwnna, nes i sylweddoli o'n i moyn gweithio gyda'r plant. Felly, nes i'n wneud lot o waith gyda Menter, yn y cynlluniau chwarae yn y bwrlwm. Mae'n lle wych i gweithio, mae'n tynnu lot o ffrindiau newydd a mae'r plant yn ffab. Mae'n rhoi cyfleoedd da i'r plant a bydden nhw byth yn wneud fel arfer. Fel ar hyn o bryd mae Donny Dyn yn chwarae drymiau gyda nhw. Dyna ni trip i Zoo Bristen ar ddydd Iau. Mae'n lot o pethau da i'r plant mae'n wneud. Falle pethau mae nhw heb wneud o'r blaen. Ond mae'r arian eithaf da hefyd. So os ydych chi eisiau mynd mas o siopa neu achos os chi'n mynd ar gwylio mae'n pethau i wneud rhwng eich swyddi achos rwy'n cynnwyr ffeirag yn bellan deg, felly yn ystod y gwyliau, fi'n gweithio yn y bwrlwm, eisiau cael bach o arian poced. Haia, Elan dwi, fi'n gweithio efo Menter Caerdydd ar y foment yn ei cynllunio chwarae. Basically, nes i fynd i goleg yn Leeds, Prifysgol Leeds, a wneud cwrs theatr a perfformio. A pob tro fi'n yn rhydd i weithio yn ystod gwyliau ysgol. Mae cynlluniau chwarae efo Menter yn gyfle ffantastig i wneud arian ac i gadw'n brysur, tra bod dim gwaith gyda fi. A hefyd ar gyfer profiad gweithio gyda plant, gweithio fewn gofal, os chi'n mynd ymlaen i ddysgu, mae'n gyfle ffantastig i i gael profiad o weithio gyda plant a mewn sefyllfa mewn ysgol lle fyddwch chi'n rhoi gofal i'r plant, ond hefyd fi wedi cael lot o gyfleoedd gyda Menter Caerdydd i weithio o fewn be nes i astudio yn coleg. Fi'n wneud clybiau theatr ieuenctid i pobl yn eu harddegau, pob nos Iau yn yr wythnos, a hefyd fi'n wneud ffwrnau sawen sef clwb perfformio i plant bach, sydd hefyd eto fel ni'n dweud lot o brofiad ffantastig fyna achos bod chi'n gallu gweithio gyda oedrannau gwahanol o plant i pobl yn eu harddegau. A hefyd, mae'n beth nes i astudio, felly mae'n gyfer i fi allu defnyddio fy sgiliau i mewn ffurf gwaith, a wedyn, maen nhw'n cael yn halu, sydd yn briliant. Felly os ydych chi eisiau gwirfoddoli i Menter Caerdydd, swn i'n deud go for it, achos mae o hynna, mae lot o gyfleoedd eraill yn dod. A fyddwn i'n dweud bod o'n gyfle briliant i chi gymryd. A os chi yn gwirfoddoli, mae hwnna'n rhywbeth ffantastig ar eich CV. Mae gen i gymaint o bethau fi wedi rhoi lawr ar yn CV sy'n dangos bod fi'n gallu gwneud gymaint o bethau gwahanol jyst wrth weithio gyda Menter. Ie, fi yw Alex Lewis, is i Lantaf ac i Fenter Caerdydd hefyd. Fes i goleg yn Southampton i wneud cymdeithaseg a wedyn i wneud ymarfer dysgu. Mae gweithio i Menter wedi bod yn handi iawn yn ystod y gwyliau. Dod nôl yn ystod y gwyliau gweithio gwefryndiau eto sy'n gweithio gyda Menter hefyd. A wedyn ystod y mafod dysgu hefyd, nes i weithio yn ystod y gwyliau a dden handi iawn pryd ni hefyd. Wneud lot fawr o chwaraeon yn ystod yr cynllun chwarae hefyd. So helpu mas gyda sesiynau rygbi, sesiynau pêl-droed, criced ac ati. Sesiynau chwarae gyda'r plant wedi bod yn wych hefyd ac yn brofiad arbennig. Fi'n athro'n ymwch coch nawr, so fi'n gweithio ambell i wyliau, jyst i gael bach o cash ychwanegol. A mae'n jyst yn ffordd da eto o cymdeithasu gyda'r ffrindiau sy'n gweithio i'r Fenter. Helo, Ifan i fi, Ifan Eirig. Fi'n cyn ysgybl yn Ysgol Pencau a Phlasmawr. Nes i orffen ysgol, pum mlynedd yn ôl nawr. Nes i deithio yn flwyddyn a wedyn nes i goleg yn 4 blynedd. Ers hynny, pryd o'n i'n coleg hefyd, o'n i'n gweithio gyda Menter Caerdydd dros gwyliau haf a gwyliau pasg. Oedd hi'n ffordd dda eraill bach o arian. Dwi wedi bod yn gweithio da Menter Caerdydd dros y 4 blynedd yn gwneud pethau gwahanol fel cynlluniau chwarae yn ysgolion gynradd Tregana a Melin Griffith. A wedyn, dwi wedi bod yn gwneud gweithgareddau yn ceir Parc Llandaf a yn Heili Park yn gwneud pethau da chwaraeon. Gemau bach fel slip and slide y dan i haf diwetha. Pethau hwyl. A wedyn, dwi wedi bod yn gweithio nawr ar y bwrlwms dros y hanner tymor. Dwi wedi bod yn gwneud rhain yn Ysgol Glamorfa, Bellandig, Nant y Ceiriau a Coed y Gwf.
A na, mae'n hwyl, a mae'r staff hefyd yn bobl ifanc hefyd, so mae'n neis cael cwmni da. A mae'r plant hefyd ar y cyfan yn blant da sy'n bihafio. Ond ie, mae'n cyfle dda i, mae'n peth da i cael yn y CV, mae'n agor drysau ar gyfer swyddi eraill os chi'n bwriadu mewn i dysgu neu falle hyfforddi. Nes i chwaraeon yn coleg, so dwi'n mawr ar hyfforddi chwaraeon. So dwi'n gwneud bach o'r hyfforddi rygbi a pildroed fan hyn, a gemau chwaraeon gwahanol, bach o bildroed i cadw'r merched yn hapus hefyd. A cricket, a bach o gemau fel athleta ni'n wneud yn y haf hefyd, a bach o tennis hefyd. Mae'n neis gallu gweithio yn trwy'r gyfan Cymraeg hefyd ar plant.